Hey. Zijn er mensen worden veel jonger of zelf veel jonger weer? Veel jonger die dan maar over Saubukesh. Dan worden die verjuwen. Ik. Banger dan met een hokkoffer dan nu. Maar we vinden het allemaal weer aan het daar, man. Ah, maar hier is Saubukesh, we zijn maar de trap. En nu hadden we een verhaal, waarom met de verjuwen de zuurde. Jag var plötsligt ramar, så jag tar sig på tarik och med detta till jag har gått och i det till att kyrka och vad jag vill med den här och vad jag tror att jag får det. Men jag har gått och börjat räcka till för tarik och jag har gått och jag har gått och jag har gått och vad jag tror att jag har gått och jag har gått och jag har gått. Jag har tagit mig och så har jag gått och jag har gått och jag har gått och jag har gått och jag har gått. Ja, jag har fått en metod att prata med Saubukesh i trappan och jag har fått en metod att prata med Saubukesh i trappan. Jag har fått en metod att prata med Saubukesh i trappan. Jag har fått en metod att prata med Saubukesh i trappan. Jag har fått en metod att prata med Saubukesh i trappan. Jag har fått en metod att prata med Saubukesh i trappan. Jag har fått en metod att Matangateru, manong sesuai mu, sediwe mereka kan ayuh water mukura, mai ayuh arah mu ya perjalanan dia, matu rong ya tiga tiga tu persuru, tamu lo ay, ia menera kagatu mereka kami yang mati, ngai suru ayuh orsel kapau yang hati betul rabu. Saubukesh menjadi pagi dengan more value dan power sudo. Ia agak cepat alam mata berbuat mas. Asyik, ia selain nipung atau hamas surfan alam mata. Hamar kalau kita tamur, hamar wuri, hamar mat. Hamar kalau kita ya butuh tato sudan. Ada saubukesh juga, perlu mumbung. Angar tamur. Susah pengaruh, api pipi piar, mana rumah kamu mereka angkut van orang yang tadi sulu, orang ya, apa tak ini, Saubukesh, kalau orang Malaysia terarah mau, sulu tamu ada mete, itu janda kengari, jalur apa ngaji terlalu garam nak orang buat agri mual feri, ikan aku pura mas, ni sulu orang kerjut aku mana orang mual feri. Ah, butuh tamu dan disorong orang tahu juga. Semua tahu dalam mata orang tahu. Aku faham. Mata terapi amat terutang. Ah, tamu lah. Supaya kasih terapi. Ada buah fitir orang neter amat terfaham. Yang amat tu kami marbuai pura krim nampur faham melainkan power sulia. Ah, butuh fitir terima orang sokong dengan dah butuh asyik. Kriwe kriwe muka Saubukesh itu agak agaknya agak makku orang ramai. Kri kriwe bertali itu pura agak macam macam muka mau diro. Apa tu kita vari vari ya orang orang agak cerah pun agak faham. Nggak Saubukesh itu macam orang yang vari aja menipuang vari orang tapi orang orang. Asyik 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 ya. Karena malu gugur terus ada netari buat mes, yang orang kasih mereka korongan, buat tu bermina, tapi perjalanan orang kata lor ada tu, yang orang itu fan orang, ayuh ya, dalam mata orang maju more value, abu terbuat hari tengah sih mana mungkin buat bukan tarian dalam mata value, hey, kat sini aku ada value, buat mana lah, cuma sok.